Na wow. E don finally happen o. They say this one na gbas gbos. Our leg and our hand, e no dey this one. This is complete and correct Cheri Kambia. Now, something is going on. Something is going on. I must tell you, all this missing of goods products, all this warehouse of burning, all these boys working, e be like say o, grandfather get hand. Because e get wetin happen today. Something happened today. Grandfather was shocked. He no expect am. E pass am. Because things don go wrong well well. A lot of things have gone wrong. Even me myself, I no believe. People are wicked. I no lie you. Guys, something happened today. I thought they have stopped. They never stop. We hear say Obi is a boy. And Judy Ekwensu the gold digger. They dey sell some illegal things. And they say government don ban am. Make people no dey sell am again. To my greatest surprise today, I come dey hear say Obi is a boy and Judy Ekwensu. They say they import the thing. Now I say make una no vex o. This law wey dey for Nigeria is a law for some people, not for some people. That means this question wey I dey answer, is this law for only poor men, rich men no join, or people wey get contact and connection no join? Because if government say stop, anybody wey catch will go to jail, and some people are doing it, that means they are well connected. Queen May private investigation. Queen May said, "Don't get to my house and warehouse. If una carry my things again, you will be exposed." Na wetin Queen May talk be that. And people thought that she was joking. My people, true, true, God dey expose them. They are being exposed by Chineke Obiama. Everything wey they do hide, e don dey come out. Then I go back to Queen May. My God will judge you people. The other day, they come carry May sef. They go dey target am. They go dey thief her things. If your pikin start to dey thief for house, you no talk to am, don't worry. That pikin, e go disgrace you for outside. It's a must. That pikin must disgrace you for outside. Nothing go say make e no disgrace you, because you go thief. You go fall your own hand. That is for sure and that is normal. No matter what you do. So they started with Queen May. And they thought it's normal to take something that does not belong to you. Anybody wey take wetin no belong to that, the person na thief now. Ibo nyori. That's what you are. But because it's Queen May, nobody saw what is wrong. Today, monkey don go market, e no return. My wonderful and amazing people, I greet and salute all of you according to your time and location. You're all welcome back to our Facebook and our YouTube. If you dey watch me on Facebook, press the button that said follow. Share, comment, and like. If you dey watch me on Facebook, please share our video, like our video. Always leave a comment for comment section. Guys, wahala dey. There is trouble in paradise. Who no go, no know. Only the person wey go na him know. And this matter, e don pass Cheri Gambia. Even me, I tire when I hear am. Obi is a boy with Judo Ekwensu. They carry markets. They say they call am. I don't know what is that. They take am go Cotonou go sell. And they catch them for road. Obi is a boy, no expect. They catch them. My people, wahala don dey. Big one. They catch them for road. And I go tell you how. They don pass finish o. I tell them say make they go wash their head. They don pass finish. They are almost escape. They have almost escape. Na there, na im the police wey dey for front that side, e come go block road again. This people don check am, but they don tell am say let am go. No one come still stop them. Because I be they don check us. He say he go check una again. As Judo Ekwensu turn, the same that man again. Now I tell Obi is a boy say no just talk. That man, this man go expose us. Obi is a boy know say he hide am very well. That the man no go know. See this man wey he know, he go expose us. Obi is a boy said no. He say make dem come down. Come find am, find am, find am. Say make Obi, make he pull a cloth. How the man say what? He said pull your clothes. Come call the other police woman. Say search Judo Ekwensu nyash. Search Obi is a boy nyash, make una open am, make una look am. The rest people dey look whether we don check this car, nothing dey. Say make dem open am. Na the woman carry Judo Ekwensu enter car, na he shook hand put. Na he bring the bag of the things out. The other one shook hand for Obi is a boy. He brought his thing out. Everywhere shake. They come dey ask him, I say, how come? How manage? How you take see am? Now I tell her say, I know this woman. Nothing good dey come from where she dey. I did not want to come here this afternoon, but my spirit told me to come. That she's going to pass. Again, for the 7 or 10 times, I don catch her. Ask am. Now the oga come answer say, this man don catch you before. He said yes. How many times he no fit remember? Wetin you do? Say sometimes he dey come for native doctor place. You carry juju for your hand scatter. The oga was shocked. Then of course, una go follow us get station because this thing na contraband. Now Judo Ekwensu come call grandfather. Say, "Grandfather, dey call us go station, no." Grandfather say, "This is the last time you call me. You make a very big mistake. Why you go let them know say na me you wan call?" So grandfather now deny the request through the policeman phone. Say he no know this woman. He no know who give the woman his number. Come deny Ejiro Ekwensu. No be dem come carry Ejiro Ekwensu come enter inside. Say dem go hold am make he call a lawyer. Him papa deny two of them. Obi is a boy call, he deny am. Because I dey no understand. So because I dey no understand why grandfather denied them. They no know. Na grandfather lawyer na he tell grandfather to deny them. Say the case na very tough case. Say that police wey he see am na oga of police. So they go press charges. So if grandfather know say he go fit help them, if they call am for phone, make he deny them. Because grandfather already see am for mirror already. Say they catch them, but they no know say grandfather don't know. So they come grandfather to tell am. That one said, "No, I no know una. Don't call me next time." He drop. So Ejiro Ekwensu and Obi is a boy now vex that grandfather have abandoned them. And na grandfather na he send them go bring the thing. They come begin confess. Hey God. This life no balance. They come begin dey confess. Say na grandfather get the things. Na grandfather get the business. Na the grandfather dey pay them through commission. That oga dey where they go, where they don carry thing go give. That I be doing it, this is not the first time, but they don't know what is the implication of the thing, but they know say any amount wey they pay, 100,000 or 200, 10 million, no, 20% is their own. And they have been doing it since. They come expose grandfather. So the oga there come call grandfather, say, grandfather say, "Yes. These children don confess o. That because you denied them, they come confess." That grandfather come say no. They no understand the reason why he denied them. Na a lawyer say make he deny them, because if he go accept, the case go soon tough. The newspaper, everything go carry am. Because all these bloggers, anything wey they hear, they will talk. So it's good make grandfather comot, deny. The policeman come say, "Okay." Now you understand. Now, AK sef dey work with grandfather. Because grandfather maintain that he doesn't know them. He maintain what he said and he keep to his word. My people, I don't have the wahala wey dey ground. So by the time grandfather come manage talk to them, he come dey tell them the reason why he denied them, na a lawyer, so I can fight for them. But na I say because una dey foolish, una no get sense, una go confess, you are on your own. Make una bail una self. Na there Obi is a boy and they come begin to apologize to grandfather. Because grandfather, if grandfather leave them, they will rot there. Grandfather come find a way out. The statement wey they write, they come tear am. They come dey write another one. Claiming say somebody set them up. They don't know say that thing dey for their body. Now we all know. Now I say make una follow me share video. Contraband, the thing wey they say make dem no sell, these people are still selling it. They're still importing it. But my question is, how una wey dey sell fake goods, how una fit take dey sleep for night? First of all, there's one I want to talk about. You wey dey sell fake drugs like medicine, somebody no well, you dey do fake medicine dey sell, and you know say this person is seriously sick. If you take this medicine, e go well. You come go sell fake one for am, come kpai. Wetin different for you and money ritual? It's the same thing. Person no get eye, eye dey pain am. Doctor say buy so so eye drop. E buy am na fake, the eye blind. What do you benefit? You guys are all the same. Ritualists. Yeah. Anybody wey dey sell fake drugs is ritualist. Because you are buying people to make money. And the other person buy somebody to make money. So you are all ritualists. I better share this video, love and like. And try to leave your comment for comment section. I'll see you guys in my next video. Thank you and God bless everybody. Bye guys.